Synod a ilhut diu ahin. Synod a thulhut ibol diu, hiche dungjuiya chu amahon jong Khongsai veng, houbung le kho veng thudol chu amahon decision alah diu. Ihet chetpi nau chu hiche dungjuiya chu hung um ding ahin. Tuni kilolna ho jouseu, Synod hetthei lom ho jouse jong chu ihetsah diu ahin. Tua, khat chun Electoral College ho hin citizenship hi anang jongle thinglhanga jong kibol in, phaichama jong kibol in, thinglhanga jong abol thei jou ta chun election te ding MLA candidate. Hia hi, tua hi Khongsai veng function um ta chun, Imphal khopi ahung keh tan. Hia hi, boi diu mo. Tabai. Tabai. As, tia nung mo. Kakimu na mo na video a chu. Kakimu na, comment a. 50% ham, ahilou 60% ham, Khongsai veng ini. Khom kit u hitin. Chulanga len le noi ho sese, rural pa te ho sese, hung chu chulanga hung kit nalai uvo. Akicha hi lai. Jangpunu toh hoitah in kihou. Jangpunu toh hoitah in. Vaihom a kisei dungjuiyin. Sopi u le nao lungset tah in hilanga hin hung uvin lang, tuchan gei kimanchah nau chu haosa ho table kiti le haosa ho process a chun phante. Hiche hi dangka 10,000 ahi, Nagaram ten. Manna thei thei ana man ding, ana man ding uva, eiho Khongsai veng a kona ikipana u ithilpeh u kum thah dinga ipeh u chu hiding ahi. Khut beng u te, anina in, u le nao, ajuvin jong condolence service bol tauvin, isopi ho, tarik 4 ni ijat ni uva eidalhah u hi, akipohna che, akipohna pen hi ipi ham tia le, mihem chu thi khat beh a, thi khat beh cheh a kihing ahi. Ahinla, kithi cheh jongle, alung imasanga aum a, lungchim sehna ikah a, kikhankhui chu khu mihem ngaina dol ahi. Amaho hi, lha 7, lha 8 tabang hi alung u hi, monga um a, agulang lhon tabang hi government in eipeh doh uva, ikivui theina nau ahi. Hijeh chun igel a le, vo nang ne um in. Hijeh chun amaho hi, amasa in Khongsai veng houbung in dangka 22,000 hi hung jamdoh til uvin chun ana kigel in, ana kipe cheh. Tuin jan a kihouna dungjuiyin, dangka 30,000 thum hi pe kit dinga akisei dungjuiyin, tunin hiche 30,000 hi houbung langa konin pehdohna hung kinei intin. Hiche hi houbung in kigong toh gon ahi tia jong lah ding ahi tapon. Kho le houbung kigom a hung kigong toh gon ahi tah jeh in, khosunga dinga achaina kin gon jong ahi tah ding jeh in, Inpipu, veng Inpipu, haosapu in hiche hi hung pedoh intin. Chule houbung chairman pu sangin pastor pa jong hung le phan ti hoi am ta. Pastor pa jong hung intin, ponsil hi ani tah kakou louna pen chu ponsil hi khat hi houbung in asilpeh ding, khat hi haosa min a peh ding ahi. Hijeh chun hiche hi amani hung bol hon intin hile phan ti. Hilanga hung ding hon in lang chule thi le man toh insung mi ho hi hung lou ahiuvin tunia hi. Amaho kom lhut thei dinga ngansena kinei chu isopiu, Leminlenpa U Hemjalam ahin, ama hin, isopiu Kaikam te agapeh a, amun cha, amun mong mong agalhut ding ahin. Chule sopiu Lenkhongsa hin, Pu Haoliang te, sopi Ngamthang le, tupa sopi Jamkhulal, amani koma alhut dinga, amanin ahung kisan ding inte. Tun. Hiche hi haosapu in khomina apeh hintin. Hiche hi houbung mina pastor pan apeh hintin. Hiche chu sopi Ngamthang, kati. Sopi Thang, chapa Thangginlun ahin, hiche sum hi 30,000 ahin, hiche toh hin ana lhut ding inte. Abanin sopi Omang, kati, Alen. Len Khongsai, hung kit u. Mun pe kit intin. Tua bana an pe ding hi sopi Jamkholal mel dinga an pe ding ahi. Sopi Jamkholal. Hiche hi Pastor pan houbung a dingin hin pe kit intin. Chule hiche hi dangka 30,000 hi, hiche chu sopi Jamkholal te insung a dingin an lhut ding inte. Hiti chun ding den o. Abana hi hiche haosapu nun pe kit intin, sopi u Ngamthang Lhungdim. I khunau hintin, hiche hi houbung in akikhuna ahin, hiche dangka 30,000 hi, hiche hi alen in ana lhut ding inte. Kipa umin, lunghemna chungchang hijongle thil itoh lhah thei jiuvin, khatvei khut beng ute. Aban kit in, amun ilhut cheh diuvin, temna kahin nei cheh uve. Tun, amasan haosa ho masat sah utin. Haosa ho hi, khatvei hin simdoh masang katin akigotna thei diuvin. Pu Doumang Khongsai, Milun Hethang Khongsai, Milun Seitinmang, Milun Hemjalam, Milun Alin Khongsai, Milun Thangnou, Milun Pauneo, chule Milun Thanglim. Amaho hi Khongsai veng ichennauva, iveng u huhtup ma pang veng inpi lamkai ho chu ahiuvin. Achaina ahitan. Hijeh chun igel le vo jong net aumin ipi hijongle, houbung in hiche hi melchih jing dinga nangho koma, houbung mipi tuna hung kikhom jouse hin kipa thilpeh a, ngailut thilpeh a kapeh nahiuve tia nakisan cheh diuvin tepna kahin nei cheh uve. Tun lungset tah in haosa ho chu chuban hung kigol uvin lang. Hiche kipa thilpeh hi houbung in kipe ahi jeh chun, hiche hi pastor pan hung pehpeh u le phante. Kitin kigol leu chun, phai lang chunga ven. Hilang chunga leu chun. Neo. Ne neo hoiya me. Ne neo toh. Pi mo nang yo. Achuna hita kapeh nom lou ahi. Ama asatah a hung ho hi. Lhan lhau tin o peh cheh ute. Ko kin bol tin hoi lang ke to. Thanglim, Thanglim. Thanglim. Koi ham hung lou um hi. Thanglim. Aloinu. Aloinu ang e. Sopi Thanglim, um lou le. Koulam hung ho. Chan ding, chan ding, chan. Opi. Chan khat na din dan di bai. Thangnou hi umlou ahin, ama khelin ka u chong um le phante. Pauneo hi, ama hi amun lhung thei di pen hi alen ahi. Atun khat lou khat ding don alen. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Lhut le phante. Yes, kati sopi Tongpu. Tongpu jong. Pu di kiti thapot chu alen in apu jeng ahi. Kipa min pastor dingin nang lim kha vin la vo u le nao. Tamtah ka absent diu ahi. Ajeh chu tuni chan geiya houbung lamkai ho, ajam ho, kang, Manipur dalha a pon ho, tuni chan geiya hung kile lou hi atamjo kahi nalai uvin. Ajeh chun, alahpeh thei i um le lahpeh u tin, alahpeh thei lou i um uva le. Alen mama hin atamlou apoh dingin aumin na. Ei sopi alen jong an kiging hen lou. Tuna masapen in Pastor pa, Pastor Khailam hung ding hung in lang. Anina in Pastor C. Doglun Mate hung kigeldoh ahi. Ama hi pohsah thei khat kipohsah tante. Abanin, Upa Jangthang Houbung Chairman hung dingdoh in lang. Abanin Upa LS. Abanin Upa Lalkhumang. Hung kikhin jep man doh. Upa Thangjangam, Upa Lalmang, Upa Thangjangam, abanin Upa Sothang, Upa Letkhohen, Sopi Milun Tongsei Lhungdim, abanin kei kahin, abanin houin lhachapa Sopi Thangjalal, lungset tah in. Boichong pang chu hung hile kilou in hung dingdoh le phante. Hiche sese kipa thilpeh eipeh peh diuvin. Ajeh a chu houbung, Veng Inpi lamkai ho chu houbung in lhahna a kipe ahi. Tuin houbung lamkai ho hi Veng Inpi pu in lhahna in hiche hung opeh cheh le phante. Mipin khat beng ute. Lungset tah in katou tauve. Hiche a ahung lou ho hi Upa LS ahin, Upa Letkhohen ahin, Reverend CHD Mate ahin, Sopi Tongsei Lhungdim ahin. Sopi Tongsei Lhungdim toh, Upa LS toh, Upa Letkhohen hi, amaho sese hi, alen hin la le, Shillong lhung ding ahin, Shillong a chu Upa LS te chu apeh thei ahin, chule Lamka lhung ding ahin, U Tongsei apeh thei ahin, Upa Letkhohen jong apeh thei ahin. Alen in hiche mi thum a hung le le phante. Shillong a po ding ni hung le le phan, kati Shillong kati Lamka a po ding ni hung le le phante. U Tongsei toh ana pen lang. Chule Upa Letkhohen toh ana pe de. Akho hi call jui lang e na pha ngai. Kipa umin. Chuchu houbung a hin, tina banin GMS lom ho a hi, Milun Thongkholun, Lunminthang pu ahin, Sopi Jamthang Lupheng, chule Sopi Lunkhothang Khongsai, Ipa Kharki Bahadur, Sopi Paongam, chule Boipu Manchung, amaho sese GMS committee ahiuvin, atamjo hi umlou ding ahin, aum sese lungset tah in hung leu chun phante. Ipa Kharki hi um am, oh, pai, pai, pai lou. Ipa Kharki damdoh hi ahi. Venga chu hahsa tah chi ahi. Gal ijam u le hung dam ahi. Hiteni hi, Pu Jacob in hung pe le phante. Ahung lou hi, U Jamthang, U Jamthang a jong hi, Thanglenlal hoiya um am? Thanglenlal a pe intin, U Jamthang a Thanglenlal le, Pa Lulun a hi, kon le le phan tam. Kanu Nengboi hung le le phante. Ahile, U Paongam a hi la. Paongam te koma thil lhut thei ding um lou ham? Amaho hi hoiya um hi vang? Shillong ahile alen mama chu ahi jenge. Arunachal a. Achuti le koi phot te di bo. Ding bo. Aten chu lim kilau te. Hiche hi GMS, Gospel Mission Society a natong ho, itoh khom keu chu ahi. Achung cheh uva kipa thu seiuvin, khut khat ibeng kit u hite. Langa hi, Chairperson in Nu Lunnem Janeng ahin, abanin Secretary Nu Luntingneichong ahin, amani khatcha hung lou ahin, asopi ala thei um uva le hung lahpeh u tin, Nu Lunlalam Manchung hi ama ahungin, aman, ama asatah in hung kilah in tin, hi Lalboi ahungin. Hoiya um am o? Lalboi mo. KCN lamkai ho chu. Nasa ve. Ahi, khat na min. Alen chu hoiya um kit ta? Ngai te ri ta mo. Lumin, GMS ho chu chai doh te. Khat pi o Luminthang pu. Alen thil pu di tam ve se. Ko thakhat khat chu len pi jong le. Ama mangin. Kibol de. KCN ho, lamkai ho ahi, houbung chairman po chu kanu kha sa nom chu, houbung khat, houbung upa ho lah a, Kou Sothang in hung kile phante, KCN lamkai ho hi. Thanglenlal ajo na san chu na pa a tua hi na san hi na nu a hi ding ahi. Nang kikou kit le na jinu a hung hi mai thei. Hiche hi Nu Lunlalam, KCN Treasurer nu ahin. Abana hi Nu Lunnemjaneng alias Haojalal. Ama in anu a san ding hin tin. Banin Secretary hi Nu Luntingneichong, Thanglenlal in lahpeh ding te. Upa pu jong lang chun dingin lang lim kha ve lau ti. Pau Chinlin loinu camera ka. Khongsai, chule sopi Lengyang Khongsai hi. Hichu hi ala thei um am. Hunkhothang Mangte hi dim Kohima. Kohima. Len na ngap cha na Kohima. Pi pa thei chu na. Abon in alen in hung le jing le phante. Ni thum. Koi am ta le. Chu, a thil chu. Ayo pa le chili si kapi ding ahile. Lunggim hi. Hiche chu ong. Hunkhothang Mangte. Abana Hemkhoyang Khongsai. Abana Lengyang. Abona Shillong a um ahi. Hi Gollhang Jojoi. Chairman ahin, Gollhang Thanggoulun. Nungah Margaret. Mo changse hung u le phante, Gollhang Thanggoulun hi ama lhengin Haojalal Thanggoulun hung am. Gollhang Haojalal hung kit in lang. Chule, Gollhang Jojo hi ama um ahin, chule, Margaret hi upa pa hung le phante. Ale, anu um a. Kou ning yo hung. Hiche ho prize kipa thilpeh eipeh peh diuvin, upa la, upa Thangyang am ho ya me. Upa Thangyang am hung le phante. Khongsai veng. Tuni chan geiya asei jongle mitlhi long long nalai hi KCK ho ahin. Hijeh chun KCK ho dinga jong hi taona hi man ngai inte. Kipa me khut beng ute. Abanin Alen Touthang lungset tah in hung in lang Sunday School oipu chule CBS Director Sopiu Thonglet Haokip. Ama hi Lamka lang hung ding ahin. Ama lhangin alen mama hung ding kit u. Sopiu Thong. Pastor Seipa, lungset tah in teni hi ngo ngo hung opi u no. Alen chu opi ding, alen hi la ro, pi tho ding, alen hi opi ding, alen hi pi tho ding. Pi ama jong, a fel jit jet, a gang jit jet khat jong lo mo, ta ni no. Sa ta sa na ba. Kipa me, khavi khut beng ute. Tuna chaina hung ding ahitan, achaina hi houbung auditor ho ahi. Sopi Alen Khongsai, Sopi Satpu, Sopi Thangpu, chule Sopi Thangkhohen. Amaho chang ahiuvin. Alen chu ama aum tan. Sopi Jangtinthang a hi kon lahpeh thei diu ham, insung mi um uva le hung hou tin. Chule Satpu a jong, chule Thangpu a jong, chule Gollhang Thangkhohen a jong. Alahpeh thei um uva le lungset tah in hung che leu hen pante. He na chu Ngulboi, Doctor Ngulboi, ama hung in tin, chule Thangpu a hi la. Ha? Hoipi. Hoi cha Hoipi. Hoipi. Ami chu alhin angai e. Sopi Jangtinthang langin Upa Jacob alah ding ahin, alen ama umin, Sopi Satpu a hi kon alah dam. Satpu le Thangpu hi Hoipin lan tin, Sopi Thangkhoina hi Doctor Hemul lah ding ahitai. Chu jouse hi Houbung Chairman pun hung pehpeh u le phante. Pi thoi jeng ta. Negative ngan chang, duplicate ngan chang bou. Alen ama hi chu. Okay, okay. Mi a la besa ama su mi a kaisa ta. Ahoi sel e, ahoi sel e. Ahoi e, ahoi e. Lom sel e. Ahoi, ahoi, ahoi e. Nei nun hoi sa ke bu chun. Hello, che, che. Hoipi chu ni san di lo. Hoipi nang na choi chu ni ahi. Nu Thangpu a khat, Satpu a khat. Hello, hello, khat kan ti be diu chu nang ye. Kipa me, khut beng kit u te. Hichan chu houbung in bol thei kham kham a. Houbung lamkai ho hin, chule veng inpi ho hin. Houbung le kho akichai ding tah jeh a, melchihna dinga, hiche thilpeh neocha cha hi hung kigong in tin, ibolnauva, bolhinglel, bolkhel lam le kingaidam u te. Hichan chu ngah khat in tin, aban kang chal dai nalai jin. Hiche audit report tabanga kan pe hi. Hiche ana ve leu chun, Khongsai veng tarik 4 ni hung jam uva. Hiche a kona Kangpokpi muna ikisuhkim uva. Apet pet na meisa phalna a thil ana kibol ho chu ahi. Houbung a konin 98,000 aumin, GMS department a konin 80 ahin, KCN a konin 60 ahin. Hiche sese chu, hiche uva. Khat na ahi. Kan kote ho athu ha in, angaidan ho ha in, ahivangin hoitah a gel a le. Leiset chunga thilsoh jouse hi Pathen in ahet lou imacha umlou hi. Tu chunga ikibol nau hi Pathen in ahet na hi. Ahin, ihin doh nau hi ipi a hin doh hi uvam. Pathen dungma ipi bol kha um tam. I insung cheh uva, i khosung uva, i houbung sung uva. Pathen deilou ibol doh um kha ham ti jong hi. Themcha khat ga kinungvet le hen ti jong chu kadei. Ami mo pen ta hi jong le. Hiti ho jouse chu gel lou ti hileu hen. I kakana ho hi, tuna i mitlhi sona ho hi. Pathen in nikhat teng le kipana eipeh ding ti i kinep diu hi. Hiche tilouva chu kinepna ding imacha umlou hi. Tahsa mihem hina chun gel leu chun. I nei i gou jouseu, i in i lou jouseu, akihal vamin, nei le gou jouse akichom chai in, mihem hina chu bol ding abah behel ahi. Ahijongle kan kote ho, Pathen chate ihiuvin. Eima chang cheh lungmonna kipeu tin, amavang, amasan, ama gam le chonphatna hol un. Chu teng chule aban chu nakipeh be diu ti hi, eiho Christian te kinepna thuchang khat ahi jeh chun. Tuna hitobang kini bolnau hin, gangchal a hung kibol ahi jeh chun. Adan tah chu hile hiche hi Christmas hall a ibol diu thil ahi. Ahinla, aphat le nikho ahung dan chu, hesoh kei uvin, alou thei louva, thil ho jouse chu hung kiman chom a, inpi le ho toh, amaho toh kihouto a thil jouse chu, amaho makaina noiya kibol ahin. Hitobang boldoh theina lungthim tha eipeuva, sum le pai eipeu. Ahi dehset in, gampam a company natong lunga gon le ho chunga adehset in kipa thu kaseijin. Ajeh chu chate naote hon. Akham kham in, lungdon man in, natong uvin, hahsa tah in eina lo dalha uvin, soma khat hoitah dem ti. Kagel kidang kasa in, Pathen napui uvin tin. Nalha pen a chu kakigel ahi. Hitabanga kamlouna ding ahi, hoitah a kakigel ahi. Nalha hon chun kalunggim tho in. Abol lou beh dinga chu um hijongleng kakitim jou poi. Ahile, thil chu sohchai tan. Tua hi gel diu hi Pathen toh kinai u ngai e. Keiho Pathen toh kinai u tin, Pathen bon u tin. Genthei hahsatna ho hi, tunia ikana ho hi, nikhat tengle eiho dinga ivangphatnau, ihamphatnau asona dingin Pathen Lhagao vin Khongsai veng hi tuna hi akiseina hi achaina hi ta chun, ibonchauvin hoilai muna um kicheh tah a umna diu jong kihelou lai hi. Ahijongle hoilai mun um jongle hen amusoh ahesoh chu Pathen ahi. Pathen in ibonchauvin, ibonchauvin eiumpi uvin tin, eiho le eiho kah lah a kihetkhelna i um nop lai uva, anam kha jongle tunia hi Pathen mina ilungthim cheh uva, dou lungpu louva, lunglhaisel a, Pathen lam nga a, ivaipon ivailhunna diuvin Pathen in ibonchauvin eiumpi jing tauhen. Amen. Kipa umin, houbung chairman pun hatna thu ti ding ham, thugei theina chu houbung thu a chan nei tan. Cha khat kan sei be nom khat chu, nei ngaidam uvin lang kana hei kha in. KCN te a chu, KCU, KCK a ho chu kicheh tan. GMS a hung kicheh tan, department lah chu tun KCN te a chu, amaho asatah uva hung jeh uvin chun. Tutu a dinmun u, chule ijakai mipi hetthei dinga lom ho chu hung sei u le phante. Hatlou le lhasam tah jongle, keiho cheng kabol khelnau, kalhinlelnau, nu kachan khompi ho, nei ngaidam. Tukum itohgon ho chu iga gel a hile, tuni nikho a chomlou kah a achaina thu isei ho hi lainat um lheh jengin. Lai kihil uvin. Video. Unau, iveng u min Khongsai veng kiti chu achaina hi ti taute. Min pha achaina ahung hi king ta chu phat ihom tho hi vin. Nisa hung lhun ding toh kilhonna chu farewell speech chu asei chu iti kisei ding ta. Lasanu in ita. Lungthim kapsa kahi bou ve. Mai lhaisel. Chi, chi. Thusei ka ngai. Angai seh seh hung ka jo lou dan tai. Mipi masanga tabang hi so hi bol hi beng kati. Ai thei te. Thupi pen chu kingaidam. Kingaidam thu isei u chu ahi jeng. Bolkhel tolkhel neilou koima cha. Kei deh deh chu haosa ting kati, kei individual hi poi. Veng sung chomkhat kapoh nau hi. Eimuda tahtah um deh hi. Ajeh chu kei ding kigel na hilou. Semangpui jong tabang, Pachongpui jong hitabang, hitabang a chu. Veng sung khantouna ding deichat a chu lampi hel them hi kabol uva kahile veng sung development committee a. Koi tabang in mun, koi tabang lampi atoh kha ji chun hou tai hou jong dimset na. Ahijongle, hichong chu keiho jong kangaidam uve, tunin. Amahon jong eingaidam uvin. Nangho jong neingaidam uvin ti chu, ithupi hon tuna kingaidam pou ding chu. Kavat, kavat, eiho lah a kei a mi mo pin dan kahi dan. Hijeh chun phat masapen in, phat sot tah, pastor dang dang um jongle, tu phat eilap dan peuva. Pastor Khailam katupa jong ahin, ama jong damsel in chen. Chule katohkhompi ho, haosa upa ho jong damsel le lunglhaisel in, vaipoh nau tuni kana kichai tai. Anina in, houbung lamkai ho. Houbung lamkai ho lal dan dan hi, houbung hi poh hah jep mai le. Hijongle, apolhung uve. Hichea houbung mo suhmang thei hilou jeh chun, Synod leader ho toh tukum sung ana kitiu chu. Tukum a lhung mong mong tan, tuni 29 ha. Ni ni ham khat bou vat tan. Alhung ta. Ilhung tauve, ilolhing tauve u le nao. Hijeh chun, tun houbung khat phutdoh kit jongle hon, amin chu aluipa. Hello de. Hijeh chun, abana, khosunga, Khongsai veng sunga, houbung sunga mipi ho, anjou jong lamkai toh seitan mama in jong, kot le tah toh min atah jong ahi. Mi jouse hi gal in suhmo hitauve. Gal in ikho iveng u asuhmo hitai. Eiho kisuhmo poi. Lhaset um tah cha hilai. Ahin phat achin. Kou kit thei jong kiponte. Idam uva le Pathen phatthei boh peh uvin tin, alui sanga hoijo phajo a ikimanchah kit thei uva, inchen kit theina diu chu Pathen koma hatah uva itao diu hin tin. Hichu Pathen in hetpi tei diu katahsan in, hijeh chun Pathen koma jong katao uve. Tunin ikihouna lhum kei uvin, thanom tah in neh le chah kisem u. Chuteng le ikihounau jong ingai lhum kei uvin. Kakigel a katou a chu tamtah sei a kakigel a hin, ale nao. Kajou e. Nei ngaidam uve. Kalunggel kagel jouse jong nei hetpi tauve. chen hi tan. Pathen kathangvah e. Chen chu. Kipa um e ti diu ham, thaset um e ti diu ham. Ka ginchat tahtah ho jong i mitlhi u lung gam tan. Kei jong thangtom bia lhiso lou beh de kati. Ka kiparsar sa ang tuni vang ka lhiso. Langkhat ka dinmun hichan geiya serious ding chu kahi pon. Ahi chu Synod worker kahi. Ahinla tuni geiya Pathen na katohna ahi. Kakipana hen khom e. Kala game le sang chana na huin kilut doh thei condition akibol de. Ale cha konin Khongsai veng hung kichu in. I kivailhun uva chu nute tamtah na lhiso uvin. Ahi chu chapang kahi jin ni song la louvin. First sermon kasei a chun lhiso tamtah na mu uvin. Chang kakisong lal lheh jin. Ahile, Pathen na in tong uvin. Tukum lhun hi tamchaina chung hi ding ahin. Ala Covid ahung um in. Aveng sunga chena manna ijakai thil tamtah itoh uvin. Ala kagel a chun, hiche Khongsai veng a kona mun chom a tam alhin a, mun chom a kiposting teng le houbung mipin jong lomtah in eivailheh intin, Pathen kithangvah nante ti chu kakinepna chu ahi. Ahinla gal le tol jeh in, tuni in hitobang in kivailhah uvin, nihat kathoh lou e. Ala phai a konin, hiti chun Nagaram a hung jamdoh, Nagaram a konin phai sunga muntin a hung kithe chet. Phai a kona Kangpokpi hung lhun uva hin katom behseh in. Ka thil ka lo ho ka koi a, ka nu lampa, kal thei ma na ka nu lampa gari ka pui a, gamgi phai la ka lhai su. Ka lhai sun chu gari hung jouse ka kham in. Lui Meitei jao bra. Ka window ka da lut jia. Ngai ka ni check sa un. Meitei na jao ta ka do. Gari ka kham kham hi. La dei ting pa Hojang Lal khu. PRO duty ani hi uniform. Kang chan le kom pastor pa. Highway ha gari kham lou de tiu chu. La chun. Hana na in. Ka gari kham chu ka ngai in, in langa ka hung kile. Ichan gei chu ka thang to ma hin. Ahi jong le. Chi thil to pau hi, i hon i dei a to hi pon. I ho chang nom a chang i hi pouvin. Pathen in i kisemphatna diu le, i kingailutna diu le, i kipumkhat theina diuva agon in lau hitin. Tunin kei kahin, houbung mi i siuvin bon uvin. Pathen min a i kilhamon diu ti chu kaseidoh nom hin. Pathen thu Bible chang khat chang in kasimdoh nom in. Second Corinth bung 1 chang 3 a kon hung sim in kate. Genthei thoh nunga Paul in Pathen athangvah. Pakai Jesu Christa Pa Pathen, hepin changse Pa le lungmon konna Pathen chu phattheiboh chang hen. Aman genthei hesoh kathoh chan uva eilhamon uvin, keihon jong Pathen a kamu u hiche lungmonna chun genthei hesoh tohkha jouse kalamonsah thei uve. Chomkhat ikivop sung uvin jong pulpit a phat kana mang jingin Pathen thu in ikihil jing uvin. Mi jan in phatchompi uva, mi jan in ipi kisei hi jong tu ihet lou man chu kahepon. Hile kaha seipi pen chu ngailutna kikan khoma ngailut thu, lhagao thu kaha sei hin kit. Chulai hung jamdoh jou, chulai mun a kikhop masat pen ni va jong kasei in, gal le tol a hung jam hi jong leu hen. Chonset ibol lou diu ahi ti hi, houbung mite kana gah nau chu ahi. Hichu chu Christa nung ijui nauva hi, tu ithilto hi genthei thoh a, ikilah uva Pathen min a, ikilhamon lou uva ahile. Tahsa thu a vang chu kilhamonna chu hahsa ding ahi. Kei kanei kagou, akham kham in akichai in, thil jakai kichai ahi. Nangho jong chutobang ma ahi. Ahijongle chu chu tu gei a igel gel uva le chun, itahsa u tong kha bep intin, phachom tapon tin. Hichun, tunia pat in, ilunghem nau, ilhaset nau chu jouse hi, kho le veng, abei tah toh kilhon a, ibeisah uva. Khovaipo haosa hon, aphondoh toh kilhon a, tunia pat a kho le veng, houbung chu, ngai lheu hitin, hijongle umlou ahitai. Hichun, ipohnatna ho, ilhasetna ho, chu jouse jong hi, imanthasah diu Pakai min kahin tem nom uve. Tua atamjo kipa thuseina a, hinkho iman diu hi, apoimo pen khat chu ahitai. Kipa thu sei ding ahin, atamin, adeh in. May tarik 6 na dunga kona hung jamdoh nauva kona, khosung houbung mi dalha louva panla chu achom beh a kiseina hipon, kiseisetna kidemna ichu ahipon. Ilubuh ijam peh u ihin thei thei a chu imo ahi. Chulai la houbung chairman pa hi tuni gei a hi Kangpokpi khal louva hi eiumpi u ahi. Hi ama chunga jong houbung pumpi thalhengin kipa thu isei uve. Chule gampam a um ho jong umna cheuva taona hin sum le pai ijakai pan alauvin. Ngailu jal in tunia tamtah hung kalsong uvin. Nangho jouse chunga jong houbung thakhel in kipa thu kasei in. Adeh in lungdon khoisatna i um laitah uva, kikhopna ding, touna ding, gehna ding ma inei lou laitah uva, lhakhat lhakhat beh tao khom u tete gon nau. Adeh chulai Tuinom houbung mite ahethem uvin, eingailu uvin, eikhoto uvin. Atuni gei houbung Chule houin church campus ahin, kitchen ahin, man thei thei, ingaichat chan uva amaho jong it lou hel a, tuni geiya pan ala u ahin. Amaho chunga jong houbung pumpi thakhel in kipa thu kahin phong in, amaho Pathen in phatthei boh uvin tin, taona mang ding ihiuvin. Achaina jong ahitan. La jong nasa utin, lamkol ibol diu kikhen diu kadei. La lamkai hon jong phat chomkhat kikhen jong leu hen tite la chun hol uvin lang. Chomkhat lam u hitin. Taona iman chai tau le, ankong iso khom diu ahin. Kilhahna in, ana lam khom u hitin, ana kisulim u hitin. Tua Bible a isim bang chun, ichunga thiltoh hung lhung ho hi, Pakai lenggam na itoh nau le, ama inga nauva, genthei hahsatna, persecution a hung lhung ahi ti akilah uva, hiche lhagao a hatpina nei uva, ilungmonpi uva, tua mun chomcha kithe cheh ding hijong leu hen, hiche kingailut nau, hiche bond relationship, hiche hi lhakang louva, taona akijui to jing uva, pan lah diu ahi ti kaseidoh nom in. Achaina pen in, na pastor pau hina a, tuna akichaina toh kilhon a, nalungkim lou nau, kabol jong tamtah um intin, kasuhkhel jong tamtah um intin, katohkhompi ho ahin, chule houbung mipi ihiuvin. Pathen min in kingaidam u hitin. Mabana keini jong phatthei kachan henna, Pathen lenggam na katoh henna, kahat be cheh thei henna, hamla vang kanei thei henna dingin jong, houbung miten taona nin jui jing uvin ti jong chu kaseidoh nom in, tamtah seida tang kating. Hichan chun nga jeng kating, Pathen in houbung mite alen neo bon uvin, damtheina phattheina eipeuvin tin, imakho uva isuhmang u, akichai ho sanga tamjo jat ja in Pathen in malsomna eipeuvin tin. Houbung mi khosung min, hiche neilhah nau, hiche ngong o hi mansah lou kakikoi jing ding ti chu chaina kahin sei ahi. Sei bangin la sao hitin, isah chai tauva ahile program a um dungjuiyin, Pastor pa in taona chu hung nei intin, hichu hintin, maicham kin isem nau hi chu taona, akhum khana taona um ahi chun kin achom beh in taona chu hung nei da tang kating. La khat sao hitin, ana lam khom u te chu kachaina kahin sei.